السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул яцазде бокьун буго хитӀаб гьабизе букӀине, яцал, ясал, улбул, Аллагьас нужер гьабураб гӀамал киназулго къабул гьабеги, диналъул яцал. Дие бокьун буго нужеда гьаризе букӀине, диналъул яцал, нуж росабазеги, лъикӀалдалъун амру гьабулел чагӀиязеги, имамзабазеги, нилъеда нахърилълъайилан абурал чагӀияздаги нахърилълъине нуж гьесизаризе рукӀине. Щай абунани, диналъул яцал, тӀад ругел имамзабацаги, диниял церехъабацаги нужеда абураб мехалъ, гӀадатал гьаруге, шаригӀаталда рекъон рукӀа абураб мехалъ, нужее бокьулеб гьечӀо малъараб гьабизе букӀине. Дие бокьун буго нужеца гьабулеб цо жоялъул бицине букӀине. Нуж кӀудияб хвел-хобалъул ургъел бугел чагӀилъун рукӀуна нуж. КӀудияб хвел-хобалъул ургъел бугел чагӀи нужеца, имамзабацаги тӀад тарал чагӀияцаги малъараб гьабуларел нужеца. Пуланай чӀужугӀадамалъул эмен хола, вац хола, гьагъаб сордоялъ жеги жаназа ракьулъ букӀиналде, гьагъай пуланай дир диналъул яцалъ, нилъер диналъул яцалъ хъвала Инстаграмалдаги, Фейсбукалдаги, интернеталдаги, жиндир эбел хвана, жиндир эмен хвана, жий къварилъиялда йиго, жий къварилъиялда тоге, гьадин-додин абун гьагъал жал. Имсулги эбелалъулги ургъел бугеб диналъул яц, дуда телефон кодоб босе кин кӀолеб? Телефоналде юссине дуда кин кӀолеб? Ургъел батанани, дуца эбел-имсул рухӀалдасан цо алхӀамги лъаб къулгьуги цӀалун гьеб щай кьоларе? ГӀадамазе рихьдае, щибха гьабила дур эбел-эмен хунилан абун, гӀадамаца дуй щиб гьабизе бокьун бугеб? Лъималазулги, вацазулги, яцазулги гурищ дугӀа къабулаб букӀуне? Эмен хвараб анкьалъниги дуда телефон бугеб бакӀ щай лъалеб? МоцӀалъги щай лъалеб? Дуца, диналъул яц, тӀадкъарал чагӀияца гьабураб жо гӀаксалда гьабула, шаригӀаталъ какарабщинаб жо дуца тӀибитӀизабулеб буго. Гьелъ дица мун ахӀула, эбел-эменги гӀагарлъиги хвараб мехалъ гьезие дугӀаги гьабун йикӀайилан абун, дуца интернеталдаги дубаги гьаниги дурго цӀарги, дур эмен хвейги, гьебмехалъ дуй бугеб къварилъиги дуца гӀадамазда бициялъ гьабизе гьечӀо. Ургъел бугев чи ватанани эбелалъулги имсулги, дир диналъул яц, дуда телефон кодоб босизе кин кӀолеб? Аллагьас мун битӀараб нухда тӀой йитӀаги, йикӀаги мун рос разияй, вац разияй, гӀадамал разияй, Аллагь разияй, гӀицӀа-яцӀцӀадай муъмин чӀужулъун. ЙикӀунгеги мун, гьебмехалъ, гьаб хӀабургъараб дуниялалъ махсараде кколелъун, магӀарухъал гӀуцӀулелъун, гӀадамал квешлъиялде ахӀулелъун, гӀадамал питна гьабизе ахӀулелъун, магӀарухъо рачӀа, гӀадатал гьаризе рачӀа, квешлъи гьабизе рачӀа, щай нилъ имамзабазухъ гӀенеккулел, щай нилъ вацазухъ гӀенеккулел, щай нилъ яцазухъ гӀенеккулел, щай нилъ тӀад тарал чагӀазухъ гӀенеккулел, гьадинищ букӀулел, додинищ букӀулел абураб жиндирго пикруялда рекъон гӀадамал квешлъиялде ахӀулел чӀужулъун йикӀунге мун, нижер диналъул яц. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.